Сывлӑх сунатӑп, эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Дмитрий Верьялов, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Пӗрене касакан оборудовани тата кабельсем ҫаксене йӑлтах Шупашкарта тӑваҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ ӑнӑҫлӑ аталанакан икӗ предприятие ҫитрӗ. Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ, Анне монуменчӗ, юхан шыв порчӗ, чиркӳсем. Шупашкарти паллӑ вырӑнсене паян вӗрентекенсем ҫитсе курчӗҫ. Хурисем яка тӗплӗ, шуррисем кӑтрашкаллӑ. Япӑх куракансем шашка-шахматла выляса ӑмӑртрӗҫ. Чӑваш Енри тӗрлӗ предприяти ӳссе пыни хушма ӗҫ вырӑнӗсем йӗркелеме май парать, халӑх тӑван тӑрӑхрах ӗҫлеме юлать. Шупашкарти «Стровин» компани Чӑваш Республикинчи ӑнӑҫлӑ аталанса пыракан предприятисенчен пӗри. Унӑн продукцийӗпе Раҫҫейре ҫеҫ мар, ют ҫӗршывсенче те анлӑ усӑ кураҫҫӗ. Предприяти 18 ҫул ӗнтӗ йывӑҫ пӗренесене касса хатӗрлекен оборудовани тӑвассипе ӗҫлет. Паянхи кун предприяти ҫӗнӗ технологисем хута ярать. Ҫакӑ ӗҫе ҫӑмӑллӑхсем кӳрет. Завод хута кайнӑранпа пине яхӑн оборудовани туса кӑларнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ предприяти лару-тӑрупа паллашнисӗр пуҫне кунта вӑй хуракансен кӑмӑл-туйӑмне те ыйтса пӗлчӗ. Малалла ӗҫлӗ делегаци Чуваш теплокабель предприятие ҫитрӗ. Кунта урайне, пӳрт тӑррисене тата картлашкасемпе ҫӗр ҫине хурса ӑшӑтмалли кабельсем тӑваҫҫӗ. Сывлӑшри температурӑна тӗрӗслесе тӑракан оборудовани пӗр-пӗр теплицӑри ҫӗре е хваттерти урайне сивӗсенчен сыхлӗ. Хӗлле ҫуртсен умӗнчи картлашкасем пӑрпа хупланаҫҫӗ, вӗсен ҫинче шуса ӳкме те пулать. Кун пек инкек пуласран ӑшӑтакан кабель хути сыхлать. Организаци 2000-мӗш ҫултанпа ӗҫлет. Ҫак тапхӑрта вӑл Раҫҫейри 100 чи лайӑх тавар конкурсра лауреат пулса тӑнӑ. Ҫулталӑк ҫӗнӗлӗхӗ ята илме тивӗҫ пулнӑ. Ҫулсерен предприяти ӳссе пырать. Михаил Игнатьев кунти ӗҫ-хӗле пысӑк хак пачӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Дмитрий Ковалев, Олег Якимов. Атӑ-пушмак, теттесем тата ытти ача-пӑча таварне хальхи вӑхӑтра ытларах чикӗ леш енчен илсе килеҫҫӗ. Вӗсене вара хамӑр ҫӗршыврах тумалла. Пирӗн тӗллев федераци пулӑшӑвне илсе ҫак япаласене хамӑр тӑрӑхра кӑларасси, терӗ Чапаев ячӗллӗ производство пӗрлешӗвӗн ертӳҫи Александр Лившиц республика Пуҫлӑхӗпе тӗл пулнӑ май. Конкурссене хутшӑннипе завод паян ҫар промышленноҫӗпе халӑх усӑ куракан тавара чылай туса кӑларать, сутать те. Ку вара ӗҫ укҫине те ӳстерет, ӗҫ вырӑнӗсем те тупӑнсах пыраҫҫӗ. Александр Лившиц республика Пуҫлӑхне завода аталантармашкӑн пулӑшу кӳнӗшӗн тав турӗ, предприяти тухӑҫлӑхӗ ӳснине пӗлтерчӗ. Кӑҫал вӑл 163 процента ҫитмелле. Хатӗр продукцие сутса тунӑ укҫа-тенкӗ 4 миллиард ытла пулӗ. Эппин, ҫынсен ӗҫ укҫи те ӳсӗ. 34 пин ҫур патнелле пулӗ. Халӑха кирлӗ продукци кӑларассине те ӳстересшӗн халӗ заводра. Ҫавна май промышленноҫ аталанӑвӗн фондне кӗрсе субсиди илесшӗн. Ҫарпа промышленноҫ комплексӗ аталанать пулин те халӑх куллен усӑ куракан тавара та ҫителӗклӗ кӑлармалла, терӗ Михаил Игнатьев. Чӑваш Ен Правительстви Раҫҫей промышленноҫӗпе суту-илӳ министерствипе тачӑ ҫыхӑну тытать. Ҫавна май кирлӗ хутсене хатӗрлесе ӗҫе тытӑнмалла, терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Ҫулталӑк пуҫламӑшӗнчен предприятие 200 ҫынна ӗҫе илнӗ. 35 ҫулчченхисем кунта 30 процента яхӑн. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Андрей Шоклев. Ҫынсене пахалӑхлӑ медицина пулӑшӑвӗпе тивӗҫтересси республикӑшӑн тӗп тӗллевсенчен пӗри. Ҫакӑн пирки республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Раҫҫей медицина академийӗн ректорӗпе Лариса Машетовӑпа тӗл пулнӑ май палӑртрӗ. Медицина ӑслӑлӑхӗсен тухтӑрне Лариса Машетова профессора Михаил Игнатьев медицина ҫӑлтӑрӗ тесе хакларӗ. Пӗр-пӗринпе килӗштерсе ӗҫлеме хатӗр пулнине каларӗ. Кадрсемпе сывлӑх сыхлавне тивӗҫтерес ӗҫре пӗрле тӑрӑшма чӗнсе каларӗ. Лариса Машетова Чӑваш Енре пӗрремӗш хут мар. Икӗ ҫул каялла пирӗн республикӑра Раҫҫей пӗлтерӗшлӗ канашлура хутшӑннӑ вӑл. Тухтӑрсене тарӑн пӗлӳ паракан институт пирки те ыррине ҫеҫ калама пултаратӑп. Ректорӗ пысӑк тӗллевлӗ ӗҫ ушкӑнӗ хӑйӗн ӗҫне юратса хисеплени курӑнать, терӗ хӑна. Михаил Игнатьева Раҫҫейри медицина академийӗн ӗҫӗ-хӗлӗ пирки тӗплӗн каласа пачӗ. Учрежденире 99 кафедра. Пурӗ пӗрле 37 пин ҫын ӑс пухать. Кафедра ертӳҫисем те паллӑ специалистсем: Геннадий Онищенко, Лео Бакерия, Анна Попова, Александр Коновалов тата ыттисем те. Чӳкӗн пӗрремӗшӗнчен академи федераци статусне илӗ. Ҫавӑнпа та республикӑри медицинӑра тӑрӑшакансем кунта дистанципе сеть тата модульлӗ вӗренме стажировкӑсене кайма пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Олег Якимов. Раҫҫейре пуҫарнӑ «Чӗрӗ уроксем» проект малалла аталанса пырать. Чӗрӗ уроксем ачасемшӗн кӑна мар, аслисемшӗн те усӑллӑ. Шупашкарти паллӑ вырӑнсене паян вӗрентекенсем ҫитсе курчӗҫ. Туристсен маршручӗ Шупашкарӑн чи илемлӗ вырӑнӗнчен, Кӳлемӗшрен пуҫланать. Кунтах чӑвашсен иртнипе пуласлӑха тата хальхи пурнӑҫа ҫыхӑнтаракан палӑк вырнаҫнӑ. Экскурсовод кашнин паллӑ пӗлтерӗшӗ пирки каласа кӑтартать. Хула варринче илемлӗ вырӑнсем нумай. Кунта Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ, Кӳлемӗш тепӗр енче Анне монуменчӗ, сылтӑм енче юханшыв порчӗ, чи малта вара чиркӳсем. Туристсем шӑпах ҫав еннелле арҫынсен мӑнастирне ҫул тытрӗҫ. Петрпа Феврони Кӗтерне патша палӑкӗсем кӗтсе илчӗҫ хӑнасене. Вӗсем пирки каласа памалли те нумай экскурсоводӑн. Арҫынсен мӑнастирӗн кун-ҫулӗ ҫӗршыв историйӗпе тачӑ ҫыхӑннӑ. 1566 ҫулта Хаяр Йӑван патша хушӑвӗпе ҫӗклесе лартнӑскер Атӑл тӑрӑхӗнчи халӑха православи тӗнне йышӑнтарма уҫнӑ пулнӑ ӑна. Совет влаҫӗ вӑхӑтӗнче 1924 ҫулта хупнӑ. 1993 ҫулта вара ҫӗнетсе уҫнӑ. 2009 ҫултанпа ӑна Василий Паские архимандрит ертсе пырать. Паянхи экскурси мана питӗ килӗшрӗ. Нумай-нумай интереслӗ япаласем пӗлтӗмӗр. Малалла та ҫавӑн пек тухса ҫӳрес кӑмӑлсем пур. Нумай ҫул пурӑннине пурӑннӑ пулсан та хулара эп паян каланӑ тӑрӑх питӗ сахал пӗлетӗп Шупашкар ҫинчен. Ачасене вот мужской монастырь ҫинчен каласа парас килет. Вӗсем килсе курман. Килсе курманни ӗнтӗ вӑл хамӑр тухса ҫӳременнине пӗлтерет-ха ӗнтӗ. Хула администрацийӗн ӗҫченӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, кун пек маршрутсене ача садӗнче ӗҫлекен кашни педагог ҫитсе курма тивӗҫ. Вӗсен сӗнӗвӗпе ҫуран утмалли, автобуспа е троллейбуспа каймалли турсем пулӗҫ. Тӗп тӗллев – ҫынсене хулапа, унӑн пуянлӑхӗпе тӗплӗнрех паллаштарасси. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Татьяна Леонтьева, Олег Якимов. Республикӑра пурӑнакан 64 ҫулхи арҫынна полици ӗҫченне пуртӑпа хӑратнӑшӑн суд кӗтет. Пӑтӑрмах авӑн уйӑхӗнче пулса иртнӗ. Ун чухне йӗрке хуралҫи саккуна пӑснӑшӑн учетра тӑракан пенсионер килне профилактика ӗҫӗ ирттерме пынӑ пулнӑ. Ҫынсене вилӗмпе хӑратнӑшӑн тата хӗненӗшӗн ку арҫынна унччен те ҫичӗ хут уголовлӑ майпа явап тыттарнӑ пулнӑ. Айӑпланакан полици ӗҫченӗ килнӗшӗн тарӑхса кайнӑ. Вара пуртӑ ярса тытса полицейскине хӑратма пуҫланӑ. Ҫакӑн хыҫҫӑн полици ӗҫченӗ кил хушшинчен урамма тухнӑ. Арҫын хыҫалтан тухса полицейски ҫине пурттипе сулӑнса янӑ, вӗлеретӗп тесе хӑратнӑ. Халӗ вара уголовлӑ ӗҫе тӗпчесе тухма Вӑрмар район судне янӑ. Арҫын айӑпне палӑртсан ӑна 5 ҫуллӑх тӗрмене лартма пултараҫҫӗ. Чӑваш Енре 4000 яхӑн сусӑр ача-пӑча пурӑнать. Чылайӑшӗ вӗсенчен тӗрлӗ центрсене е ятарлӑ ача сачӗсене ҫӳрет. Ҫакӑн пек учрежденисен тӗп тӗллевӗ ачасене пӗр-пӗринпе туслаштарасси, пӗр-пӗрне пулӑшма вӗрентесси тата кулленхи пурнӑҫри йывӑрлӑхсем ҫинчен вӑхӑтлӑха та пулин манӑҫтарасси. Шупашкарти ача-пӑча реабилитаци центрне 60 яхӑн ача ҫӳрет. Вӗсене вӗрентме нумай вӑй-хал тата чӑтӑмлӑх кирлӗ. Воспитательсем кашни ачапа уйрӑммӑн ӗҫлеме тӑрӑшаҫҫӗ. Калаҫма, алӑра кашӑк тытма тата хӑйсене пӑхма вӗрентеҫҫӗ пӗчӗкскерсене. Ачаран шалкӑм чирӗпе аптракансене уйрӑмах йывӑр. Вӗсене хӑйсен тӗллӗн ансат хускану тума та йывӑр. Малтанах тӗрӗслеп, мӗн тума пӗлеҫҫӗ, мӗн тума пӗлмеҫҫӗ, мӗн йывӑр килет, ашшӗ-амӑшӗсемпе калаҫап. Вара мӗн йывӑр килет вӗсене ӗҫсене тума, ашшӗ-амӑшӗсем мӗн вӗрентесшӗн ачана, ҫавӑн хыҫҫӑн ӗҫлеме пуҫлатпӑр. Ачасене ку пӳлӗмре илеп нумай чухне пӗр пӗчченшерӗн, мӗншӗн тесессӗн йывӑр ачасем пӗчченшерӗн аллисемпе тытса ӗҫлемелле, вӗсене йывӑр, вӗсем час ывӑнаҫҫӗ. Центрта шӑпӑрлансене ҫӑмӑллӑх кӳрес тӗллевпе пур майсем те тума тӑрӑшаҫҫӗ. Кӳмепе ҫӳрекен ачасем хӑйсемех класа, выляв пӳлӗмне, столовӑйе ҫитме пултараҫҫӗ. Стенасем ҫинче тӗрекленсе утмалли хатӗрсем пур. Япӑх куракансем валли алӑпа туйма пулакан тата тӗттӗмре ҫутатакан паллӑсем вырнаҫтарнӑ. Центрта аякран килсе ҫӳрекенсем валли ятарлӑ автомашина та туяннӑ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Татьяна Филатова, Андрей Спиридонов. Лашапа ҫӳре, анчах утланса мар, шахмат хӑми ҫинче. Республикӑра куҫ курманнисен спорчӗн ӑмӑртӑвӗ иртрӗ. Чӑваш Енри ӑста шахматҫӑсемпе шашистсем 13-мӗш хут хӑйсен пултарулӑхне тӗрӗслерӗҫ. Хурисем яка тӗплӗ, шуррисем кӑтрашкаллӑ. Ятарлӑ хӑмасемпе шахмат кӳлеписем япӑх куракансене ыттисемпе танах хӑпартма май параҫҫӗ. Пӗрисем ӑс-тӑна ҫивӗчлетекен вӑйӑпа тин ҫеҫ паллашнӑ пулсан, Куславкка районӗнчен килнӗ Николай Зайцев шахматпа 60 ҫул туслӑ. Ача чухнехи киленӗҫрен професси шайне ҫитсе тӑнӑ вӑл уншӑн. 26 ҫул Николай Гаврилович Куславккари виҫҫӗмӗш шкулта шашка-шахмат кружокне ертсе пырать. Шахматла шашкӑла эпӗ пиллӗкмӗш класра вӗреннӗ чухне выляма пуҫларӑм. Хам алпа ҫӗҫӗпе касса, йывӑҫран ҫӑкӑран касса, шахмат касса хатӗрлерӗм, шашка касса хатӗрлерӗм. Шахмат валли доска туса хывнӑ ӗнтӗ эпӗ ӑна. Ӑна сӑрласа. Шахматла, шашкӑлла выляни вӑл ҫын пуҫне аталантарать. Шухӑшлаттарать. Ҫавӑнпа та кам шашкӑлла шахматла вылять, вӑл пурнӑҫра та шухӑшласа пурӑнать. Пӑт-пат, пӑт-пат вӑл тумасть ӗҫе. Ӑмӑрту йӗркелӳҫисем пачах курман е япӑх куракан ҫынсем сывлӑхлисенчен нимӗнпе те улшӑнса тӑманнине аса илтереҫҫӗ. Шашистсемпе шахматҫӑсем вара кун пек ӑмӑртусем хӑйсен вӑйне ытларах шанса пурнӑҫра ҫитӗнӳсем тума пулӑшнине пӗлтереҫҫӗ. Хамӑр обществӑра тӑракансем уже вӗренсе ҫитрӗҫ. Октябрьте вӗсем хӑйсемех шӑнкӑравласа ыйтаҫҫӗ. Кӑҫал ҫавӑн пек соревновани пулать-и теҫҫӗ. Пулмасӑр вӑл пире ку вӑййа эпир выляма пултаратпӑр. Мӗншӗн тесен ҫак шашкӑлла-и, шахматла вылямашкӑн тата пач та курман ҫынсем валли специальный доскасем пур. Ҫавӑнпа вӗсем те кӑштах япӑх куракан ҫынсемпе те пӗр танах выляҫҫӗ. Кунта килнӗ кашни ҫын хӑйне ҫӗнтерӳҫӗ тесе шутлама пултарать. Йывӑрлӑхсене пӑхмасӑр вӗсем ыттисене тивӗҫлӗ тӗслӗх кӑтартаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Екатерина Абрамова, Андрей Шоклев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.